Reit. Wel, y bore yma, dyn ni'n troi at yr ola yn y gyfres Advent. Rhodd o fyr un a fyddai'n marw. Dyn ni'n cloi'r gyfres yma, lle dyn ni'n bod yn edrych ar y rhoddion yma. Mae'r doethion yn dod pan oedd Iesu yn blentyn. Bythefnos nôl nath cynnan ddechrau, edrych ar y rhodd o air, rhodd gwerthfawr. Oedd yn awgrymu diwioldeb Iesu, a wedyn wythnos dwytha, fe soniodd Rhys am y rhodd o thys. Rhodd oedd yn bwysleisio rôl Iesu fel arch y ffeiriad yn pontio rhyngon ni a Duw. A hefyd bod gweinidogaeth Iesu'n cynnig iachawdwriaeth llawn i ni, yn ei wir ystyr, yn ei ystyr lawna, iachad i'r person cyfan. A nawr dyn ni'n dod at y trydydd rhodd, sef Myrr. Nawr sy'n anfon o nodiadau i Sylvia ddoe, a oedd hi'n gofyn, wyt ti wedi cysylltu fo Amazon i gael Myrr? A'r ateb ydi, na. Sori, mae'n ddrwg gen i. Dwi'n gwybod bod Rhys wedi dod â thys i ni gael ei ogleio wythnos diwetha, ond os gen i ddim Myrr ar ein cyfer ni y bore yma. Fan hunain o'r hanes y tro ola nawr, wrth i ni ddarllen y geiriau ar y sgrin. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem yn Judea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dynnu yma i dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn roedd wedi cynhyrfu'n lan, roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd, felly galwodd Herod y prif offeiriad ar arbenigwyr yn y gyfraith i'w gyfarfod, gofynodd iddyn nhw, ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Yn Bethlehem, Juda, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd, Bethlehem yn hir Juda. Nid rhyw bentref dibwys yn Juda o'i ti, achos ohono ti daw i ni deyrnasu un fydd yn fugail i arwain fy mhobol Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth i gyfarfod preifat. Gafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union y ddyseren wedi ymddangos. Yna dywedodd, ewch i Bethlehem i chwilio am blentyn, a gadewch im i wybod pan ddewch o hyd iddo, mwyn i mi gael mynd yno i dalu teyrnged iddo hefyd. Ha, medden ni. Ar ôl gwrando, beth oedd gan y brenin i'w ddweud, i ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen, nes iddi aros uwchben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth ei bodd. Pan eithon nhw mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam Myrr, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna dyma nhw'n agor eu paciau, a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo. Air a thys a Myrr, ddim air, thys, Myrr a sidan, fel dyn ni newydd gannu. Os wnaethoch chi sylwi, nabod W.R.P. George, mae wedi bod yn bach yn hael fyna. Air a thys a Myrr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio nôl i'w gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol. Nawr fel esboniau sy'n wahanol i'r is wythnos yma, does gen i ddim prop, does gen i ddim Myrr i basio'ch cwmpas chi. Dwi'n bod gen ti air y sil oedd y si, falle ddim. Okay? Ond jyst i ni gael deall, mae Myrr yn rhyw fath o resin, rhyw gym ydy e. Okay? Sy'n dod allan o goeden, rhyw fath o ddreinen ydy'r goeden fel arfer. Ac oedd e'n aml yn cael ei gymysgu efo pethau eraill, a'i ddefnyddio fel soniodd Rhys chydig wythnos dwytha gyda thys. Oedd e'n cael ei gymysgu efo pethau eraill. Falle bod chi'n cofio diwedd Efengyl Matthew, pan dyn ni'n darllen am Iesu ar y groes. Dyn ni'n clywed, dyma nhw'n cynnig diod o wyn wedi gymysgu gyda chyffur chwerw i Iesu, medde'r geiriau yn Matthew 27. A mae awgrym bod Myrr yn fanna. Yn oreit. Felly bod y pregethwr yna well na'r pregethwr yn y ffrant. So dyma ni yn darllen ymlaen wedyn ni hefyd. Na be mae'r genedlaeth iau yn da. Sortio'ch broblemau technegol chi allan. Gwych. Oce. Iawn, ardderchog. Ond sôn am y defnydd o Myrr. Os ewn ni mlaen wedyn ni
i hanes claddu Iesu. Dyna ni'n gael y geiriau hyn. Dyma Joseph o Arimathea yn mynd at Pilat i ofyn am ganiatad i gymryd corff Iesu. Roedd Joseph yn un o ddilynwyr Iesu, ond yn cadw'n ddistaw am y peth, am fod gan o ofn ar arweinwyr i ddewig cafodd ganiatad gan Pilat a daeth a chymryd y corff. Roedd Nicodemus gydag e hefyd, sef y dyn oedd wedi mynd at Iesu i weld Iesu ganol nos. Daeth Nicodemus a tua 34 kilogram o fyr ac aloes i'w ddefnyddio wrth rwymo corff Iesu gyda stribedi o liain. Dyma sut roedd yr Iddewon yn arfer claddu pobl. Felly roedd Myrr yn rhywbeth oedd yn gysylltiedig a marw. A dioddau, ddim y math o anreg y byddech chi'n reddfol yn rhoi i blentyn. Ond roedd e'n gysylltiedig a marw a dioddau. A mi oedd yna arwyddocâd arbennig yw hynny. A yr arwyddocâd gwahanol i'r Myrr yma, di be dwi eisiau mynd ar ôl bore yma. Fy'n y 3 pen. Arwyddocâd cuddiedig, arwyddocâd tragwyddol ac arwyddocâd personol. So, arwyddocâd cuddiedig, tragwyddol a personol. Ar y pwynt cyntaf, arwyddocâd cuddiedig, na mi gaethon ni drafodaeth ddiddorol am hwn yn y grŵp cymuned o'r wythnos o'r blaen, tra'n meddwl ar y doethion, a meddwl beth oedd wedi cymell nhw i wneud y daith yma. Mae'n hanes bizar y deud y gwir, yn dydi? Mae'r dynion yma wedi treithio cannoedd o filltiroedd. Ond beth wnaeth ei gyrru nhw i wneud? Mae'n debyg bod nhw wedi dod o Pyrsia, lle mae Iran nawr, tua 8 i 900 milltir i ffwrdd. Tipyn o daith yn y dyddiau hynny. Doedd am EasyJet na gaeth. Ar eu cymelod, oedd eu penolau nhw'n brifo. Ond mi oedden nhw'n dod. A mi roedd y dynion yma yn rhyw ddynion addysgiedig iawn yn ei maes. Roedden nhw wedi bod yn astudio hen destunau crefyddol. A mae'n debyg, yn debygol iawn am hisgrain gan arbennig gan bod nhw'n Pyrsia, roedd llyfr Daniel. Llyfr Daniel oedd yn proffwydo'n fanwl iawn o ran amserlen dyfodiad Iesu. A wedyn ni hefyd mae'n debyg bod nhw wedi darllen allan o'r llyfr Niwmeri oedd yn cynnwys proffwyd gan dyn o'r enw Balam oedd yn deud hyn. Dwi'n ei weld, ond fydd hyn ddim nawr. Dwi'n edrych arno, ond mae'n bell i ffwrdd. Bydd seren yn dod allan o Jacob, teirn wialen yn codi yn Israel. So proffwyd blynyddoedd ynghynt yn proffwydo bod yna un yn mynd i ddod fydda yn deirn wialen. Ar mwna'n air hen ffasiwn yn dydi. Dyma'n air dyn ni'n gyfarwydd ag e. Ond i rhai o'n ni oedd yn gwylio coroni pan oedd Charles yn cael ei ddyrchafu'n frenin, mi fydden ni wedi gweld teirn wialen. Mae'n debyg oedd e'n dal yr orb felly, y belen, a'r deirn wialen, y scepter, yw ffon hir efo rhywbeth ar ei benne. Ond symbol ydy o allu a brenhiniaeth a sofraniaeth. A oedd llyfr Niwmeri gannoedd y flynyddoedd ynghynt wedi proffwydo dyfodiad y brenin yma, a llyfr Daniel wedi bod yn proffwydo amdano fe. A wedyn y dynion yma wedi darllen y geiriau hyn, ac wedi meddwl, mae yna rhywbeth yn fan hyn, mae yna rhywbeth dyn ni angen mynd ar ei ôl e. A maen nhw'n astudio'r ser. Oedden nhw'n bobl... Chymod dyddi yma, os ydych chi'n glyfar, fel arfer, ydych chi'n mod yn glyfar mewn un maes. Chi'n gwybod? Mae'n siŵr bod gynnon ni bobl glyfar yma, mewn maes arbennig. Felly bod rhywun yn glyfar mewn rhyw faes arbennig, ond gofynnwch ddyn nhw'n newid plwg, a fedran nhw ddim. Chi'n gwybod? Neu, oedd rhain yn wahanol, oedd rhain yn bobl eang iawn, hynny yw, oedd nhw'n cyn cyfnod y Renaissance, os ydych chi'n disgrifio fel Renaissance men, oedd pob dim gynnyn nhw. Oedden nhw'n athronwyr, oedden nhw'n haneswyr, oedden nhw'n edrych ar y ser, oedden nhw'n edrych ar yr arwyddion i gyd.
A maen nhw'n astudio'r ser, a maen nhw'n seren yn codi, a mae hwnna'n ei gyrru nhw nôl at yr ysgrythurau yma. A maen nhw'n sylweddoli fod e'n bwysig, a maen nhw'n un arbennig iawn am gael ei eni, a maen nhw'n penderfynu i ddilyn a maen nhw'n cael ei sbarduno i fynd ar rhoddion gyda nhw. Y rhoddion yma, dyn ni wedi bod yn edrych amdanyn nhw. Mae Duw yn rhoi nudge iddyn nhw i fynd ar rhoddion sydd ar yw arwyddocad arbennig iddyn nhw. Oedden nhw'n deall popeth? Nag oedden. Oedden nhw'n deall holl fanylder yr hyn roedden nhw'n ei wneud? Mae'n debyg nad oedden nhw ddim. I raddau, roedd arwyddocad llawn be oedd yn nhw'n gwneud wedi guddio oddi wrthyn nhw. Mae'n amlwg bod nhw ddim yn deall yn iawn sut frenin nhw'n mynd ato fe, oherwydd yn y lle cyntaf maen nhw'n mynd i'r lle rong yn dydyn. Chi'n gwybod, di Sul diwethaf fi, o'n i gyd yn enjoyo canu fo trei. Lle mae'r babi? Ydy e yn y palas? Na. Ynddo fe? Oedden nhw ddim wedi deall sut frenin fydda fe. Ond dwi jyst eisiau ni aros ar y pwynt yma. Yn fan hyn, mae Duw yn defnyddio pobl sydd ddim yn Iddewon, sydd ddim yn deall pethau gant y cant. Ond mae'n defnyddio nhw yn ei waith bod nhw ddim yn ei ddeall cant y cant. A dwi'n neud y pwynt hynny achos weithiau, dyna lle dyn ni. Dyn ni ddim yn deall pethau cant y cant. Dyn ni ddim yn siŵr sut mae pethau i fod i weithio allan. Dyn ni ddim yn deall arwyddocad falle. Rai o'r pethau dyn ni'n teimlo mae'r arglwydd yn gofyn i ni wneud. Ond mae Duw yn dal ei allu'n defnyddio ni. Nawr, tydi hynny ddim yn golygu, dwi ddim yn wahoddiad i ni fynd ar ôl pob syniad wacky sydd yn dod o draws yn meddyliau ni. A mae yna syniadau rhyfedd yn dod o draws yn meddyliau ni weithiau. Ond mae Duw yn rhoi nudges bach i ni. Ac os ni'n teimlo bod Duw yn rhoi'r nudges bach yna i ni, rhaid ni'n neud fel gwnaeth y doethion yma. Be wnaethon nhw? Edrych yng ngair Duw, edrych ar yr ysgrythurau. Dyna oedd wedi i gyrru nhw ar ei daith. Nid jyst gweld seren a meddwl, mae hwnna ddiddorol ewn ni ar ôl hwnna. Gweld seren, darllen yn yr ysgrythur, mae'n arwyddocad i hyn, mae'n seren yn codi, mae'n frenin yn dod miawn ni. So maen nhw'n cael y nudge yna, a maen nhw'n troi at air Duw. Yr ail beth maen nhw'n gwneud, ydy maen nhw'n defnyddio'u pennau. Maen nhw'n engagio'u brains, yn dydyn? Maen nhw'n gwneud rhywbeth. Nes i ddeud yn gynharach bod nhw wedi mynd i'r lle rong yn do. Achos maen nhw'n mynd i Israel, a lle maen nhw'n mynd i Balas y Brenin. Wel, lle arall fasech chi'n mynd i chwilio am frenin, maen nhw'n iwsio'u pennau. A maen nhw'n mynd i'r lle rong. Ond mae'r ffaith bod nhw wedi mynd i'r lle rong yn ei harwain nhw i'r lle iawn. Chi'n gweld? Dyn nhw'n deall gant y cant. Maen nhw'n iwsio'u pennau, a falle bod hwnna'n mynd â nhw i'r lle rong yn y cam cyntaf, ond mae hwnna'n arwen nhw i'r lle iawn. A wedyn yn ola, maen nhw'n gwrando ar lais Duw. Un o fy hoff linellau yn yr holl stori yma ydy ar ôl iddyn nhw fod. A chi'n gyfio oedd Herod wedi dweud, dewch nôl ata fi i ddeud lle mae e. A mi ddydson ni ha yndo. Chi'n gwybod? A wedyn, dyn ni'n darllen y geiriau hyn, rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd nôl at Herod. Felly, dyma'r gwir doeth yn teithio yn ôl i'w gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol. So maen nhw'n gwrando ar lais Duw, ar air Duw. Maen nhw'n defnyddio eu pennau, a maen nhw'n gwrando ar lais Duw yn hytrach na llais dynion, hyd yn oed dynion mewn awdurdod. Nawr, mae yna lawer mwy. Chymod, os dyn ni'n dechrau mynd ar ôl sut mae Duw yn arwain, mae yna lawer mwy. Yna gyfres cyfan yn does lle ni edrych ar y ffordd mae Duw yn arwain. Ond dwi jyst yn ei afel yn hyn am heddiw, cyn i ni ymlaen i'r pwyntiau eraill. Efallai nad ydy popeth, nac arwyddocad popeth yn glir i ni drwy'r amser.
Os felly fe ddylen ni fod yn amyneddgar, fe ddylen ni dderbyn bod yna rai pethau yna fedrwn ni ddim i deall yn iawn, ond mae rhaid ni glosio at Dduw, closio at ei air ac i fyddhau iddo fe. Dyna oedd y pwynt cyntaf. Ond yr arwyddocad yma wedi guddio i raddau oddi wrthyn nhw. Yr ail bwynt yw bod yna arwyddocad tragwyddol. Oedd yr air yn deud bod Iesu wedi dod yn frenin, ond yn un gwahanol iawn ac yn un arbennig iawn. Roedd y thys yn deud bod Iesu wedi dod yn offeiriad, ond eto yn un gwahanol iawn ac yn un arbennig iawn. A'r trydydd anreg yma o Fyr yn deud bod Iesu wedi dod i gyflawni rhywbeth arbennig yn ei fywyd mewn ffordd arbennig oedd yn wahanol iawn. Dych chi'n cofio'r angel yn dod at Joseph ac yn deud, dyn ni'n clywed yr hanes yma. Roedd wedi bod yn meddwl am hyn pan gafodd freuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato a dweud, Joseph fab Dafydd, paid petriso mynd am ai'r adre i fod yn wraig i ti am mae'r ysbryd glân sydd wedi gwneud iddi fi chiogi. A dyn ni'n cael y geiriau hyn. Bachgen fydd hi yn ei gael, rwy ti i roi'r enw Iesu iddo, a mae ef fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. O'r cychwyn un, cyn iddo fe gael ei eni, dyn ni'n gweld bod Iesu mynd i ddod fel un fyddai'n achub. Fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Ond mae'n gwneud hynny mewn ffordd wahanol. Mae'n gwneud hynny mewn ffordd annisgwyl. A dyna lle mae'r Myrr yn dod i fewn. Myrr, rhywbeth oedd yn cael ei ddefnyddio weithiau gyda thys mewn meddigyniaeth, rhywbeth i greu persawr ac arogl ddarth, rhywbeth, fel dwi wedi sôn yn barod, oedd yn gysylltiedig â marw. A fel ni'n dweud, anreg bizar i roi i blentyn, ynddo fe? Chi'n cofio'r geiriau yna? Diwedd i oes e. Daeth Nicodemus a 34 kilogram o fer ac aloes i'w ddefnyddio wrth rwymo corff Iesu gyda stribedi o liain. Dyna sut roedd yr Iddewon yn arfer claddu pobl. Be mae hynny'n deitha ni? Be mae'r arwydd yma, yr rhodd yma, yn deud wrtho ni? Mae'n deud wrtho ni, hyd yn oed pan oedd Iesu yn blentyn bach, mae un peth fyddai'n diffinio ei fywyd fyddai ei farw Na i ddeud yna eto. Yr un peth fyddai'n diffinio ei fywyd fyddai ei farwolaeth a natur a phwrpas hynny. Trwy ei fywyd mae cysgod y groes yna. Mae cysgod y groes yna trwy ei fywyd Dyn ni'n gwybod fod wedi rhagrybuddio ei farwolaeth ar y groes sawl tro wrth ei ddisgyblion, a roedd Iesu yn sylweddoli pwysigrwydd hyn. Oedd mor bwysig, nath orffen yn deud y drefn wrth Pedr. Ydych chi'n cofio'r hanes? Iesu'n rhagfynegu ei farwolaeth a Pedr yn deud, naeth hyn byth digwydd i ti arglwydd. A mae Iesu'n troi arno fe, achos mae'n sylweddoli pa mor bwysig ydi farw, ac mae'n deud, dos o'm golwg i Satan, rwy ti'n rhwystyr i mi, rwy ti'n meddwl fe mae pobl yn meddwl yn lle gweld pethau fel mae Duw yn ei gweld nhw. A mae hwn yn reality yn dydi. Mae'n real iawn. Meddyliwch amdano fe'n ardd Gethsemane. Cysgod y groes yn fwy real iddo fe nag unrhyw un arall. Ac Iesu'n deud fy nhad gad i'r cwpan chwerw yma fynd i ffwrdd os ydy hynny'n bosib, ond paid gwneud be dw i eisiau, gna beth rwy ti eisiau. Mae'n i fuddiau i gyflawni ei bwrpas ar y groes. A mae'r cysgod yna, a'r arwyddocad yna, reit ar y cychwyn. Mae'n blentyn. A mae'r doethion yn dod â Myrr iddo fe. Achos y groes sydd yn ei wynebu Mae'n deud, mae genedigaeth y babi yma yn gyflawniad y proffwydoliaethau i gyd. Ydy, mae'r
teirn wialen wedi dod, ond mae'r teirn wialen yma mor wahanol. Mae'r ffordd mae'n cyflawni ei bwrpas yw trwy ildio ei hun, trwy roi ei fywyd ei hun e lawr. Sut mae'r byd yn cyflawni pethau? Sut mae'r byd yn dangos mawredd a gallu? Dyn ni wedi gweld do? Dyn ni wedi gweld sut mae'r byd yn dangos grym? Yn y misoedd a'r wythnosau diwetha, difa, lladd, dinistrio. Ond teirn wialen gwahanol sgan hwn. A ydy mewn frenin, ydy mewn yr rhodd o air dda fe, ond mae yna fyr yna, achos mae wedi dod i fod yn wahanol. Be ddwedodd yr apostol Paul amdano fe yn y llythyr at y Philippiaid? Roedd e'n rhannu'r un natur â Duw, heb angen ceisio i gwneud ei hun yn gydrodd â Duw, ond dewisodd roi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill, a gwneud ei hun yn geithwas. A dod ato ni fel person dynol. Roedd yn amlwg i bawb ei fod yn ddyn, yna diraddio ei hun fwy fyth, a bod yn ifydd hyd yn oed i farw, ie drwy gael ei ddienyddio ar y groes. Ac mae'r awgrym o'r neges yna yn stori'r Dolig. Mae'r awgrym o'r neges yna reit ar y cychwyn. Cwestiwn ysgafnach i chi nawr. Faint ohonoch chi sy'n geeks? Come on, let's have some geeks. Okay. I rai ohonoch chi sydd ddim yn geeks, gofynnwch chi rhywun wedyn esbonio beth Easter egg i chi. Okay, mewn ffilm. Okay? Yn cael, lot i wneud blanc. Okay. Yn aml iawn mewn ffilms, lot o'n rhyw fewn science fiction, a bethau fel hyn. Mi gewch chi rhywun di rhoi rhywbeth mewn i ryw olygfa sy'n cyfeirio at rhywbeth arall. Okay? Gofynnwch chi fi wedyn a gael ddeud am rai mwyaf trist dwi'n gwybod amdanyn nhw. Okay? So mae'n rhywbeth yn ymddangos mewn ffilm, a dwi ddim sort o fod na, ond mae'n rhyw hint o rhywbeth arall, neu rhyw reference i rhywbeth arall. Ac yn y byd ffilm yma, Easter eggs maen nhw'n galw reina. Wel, dyma Easter egg. Go iawn. Achos mae hwn yn cyfeirio ni mlaen at y Pasg. Yng nghanol stori'r geni, dyn ni'n cael yr Easter egg clasurol. Achos mae'n cyfeirio ni ymlaen at y groes. Mae'r rhodd yn awfur yn hollol llythrenol, yn Easter egg sy'n cyfeirio ni ymlaen at y Pasg, rai blynyddoedd wedyn, pan fyddai Iesu yn marw mwyn i ni gael byw. Pan fyddai fe yn cael ei wahanu o ddi wrth ei dad mwyn i ni fedru dod ato fe. Mae'n arwyddocad tragwyddol i'r Myrr. A'r pwynt ola, arwyddocad personol. Nawr, mae dyfodiad Iesu a'r cyfan sy'n digwydd o'i gwmpas yn ddigwyddiad mawr. Mae'n llythrenol yn ddigwyddiad cosmic, achos mae'n seren yn involved. Chi'n gwybod? Mae'n big stuff, ynddi? Chi'n gwybod? Llythrenol. Mae'n gosod seren i ddangos bod y gwaredwr mawr wedi dod. A mae'n bwysig o ran y darlun mawr cosmic. Ond bob tro dyn ni'n troi at air Duw, bob tro dyn ni'n meddwl am yr hyn mae Duw yn dysgu ni, mae rhaid ni gofio fod e hefyd yn neges personol i ni. Pan dyn ni'n clywed geiriau uniongyrchol gan Dduw, mae rhaid ni feddwl sut y fedrwn ni ymateb, sut fedrwn ni i fyddhau pan dyn ni darllen hanesion am Dduw yn delio efo pobl mewn amgylchiadau gwahanol yn y Beibl. Mae'n rhaid i ni feddwl sut mae'n delio efo ni yn yn amgylchiadau ni. Pan dyn ni'n darllen am bobl yn gwneud camgymeriadau. Ac mae llawer o gamgymeriadau wedi cael ei gyfnodi yn y Beibl. Mae rhaid i ni ofyn beth yw'r peryg i ni ddisgyn i'r un bai. A heddiw, wrth i ni weld y doethion yma yn ymateb i fawredd Duw a'i ddyfodiad
Dyn ni goffo gofyn, ddim sy'n mae pobl eraill yn ymateb, ond sut dwi'n ymateb. Yn bersonol, fel cynulleidfa ac yn bersonol. Nawr fe fynnod cynna'n gwestiwn da iawn bythefnos nôl. Nath ofyn, oedd air yn ddigon da? A dwi'n gwybod os fi chi'n trafod hynny, ni'n meddwl am hynny yn eich grwpiau ac yn y blaen. Oedd air yn ddigon da? A fe allan ni ofyn hynny am bob un o'r anrhegion y medrwn. Oedd yr air, y thys a'r Myrr efo'i gilydd yn ddigon da? A wrth gwrs yr ateb go iawn ydy na. Doedden nhw ddim yn ddigon da. Roedd yr anrhegion a'i arwyddocâd nhw yn bwysig, ond doedden nhw ddim yn ddigon da. Achos mae Duw eisiau mwy, achos mae Duw eisiau ymateb personol. Os ewn ni reit nôl i'r Hen Testament, lle mae Duw yn dweud be mae'n ceisio gan i bobl nôl i'r llyfr Hosea, dyn ni darllen y geiriau hyn, ffyddlondeb sy'n fy mhlesio, nid aberthau, nabod Duw, nid dim ond offrwm i'w losgi. Pan dyn ni'n darllen hanesion am air Duw, fel yr hanes hwn, mae yna arwyddocâd personol, a mae hynny'n golygu bod rhaid ymateb yn bersonol. A be nath y dynion nhw? Nath e gostio iddyn nhw, do? Ddim ar chwarae bach, a ddech chi'n teithio. Falle bod nhw'n gyfoethog, okay? Cut them some slack. Falle bod nhw'n gyfoethog. Ond oedden nhw wedi teithio 900 milltir i gyrraedd y lle yma. Oedden nhw'n mynd allan o'i ffordd, achos yna rhywbeth pwysig yn mynd i ddigwydd, a maen nhw'n dod ar anrhegion, maen nhw'n dod ar pethau gorau sydd ganddyn nhw. Ond pan maen nhw'n dod yna ac yn gweld Iesu, maen nhw'n sylweddoli bod hynna ddim yn ddigon. Achos be maen nhw'n gwneud? Dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Mi oedd yr anrhegion yn dda. Mae yna arwyddocâd i'r anrhegion, ond oedd angen mwy. Oedden nhw angen disgyn ar ei gliniau o'i flaen i'w addoli. A dyna di'r cwestiwn i ni heddiw. Nid yn gymaint ydyn ni medru deall pob elfen. Mae deall yr elfennau gwahanol yma a phwyslais y rhoddion yma yn bwysig. Ond y cwestiwn pwysica ydy, ydyn ni yn disgyn ar ein gliniau ac yn addoli? Filoedd o flynyddoedd wedyn, beth yw ein hymateb ni? Wnaeth i gyfeirio y bore yma, ni wedi canu un carol, o'n i'n nabod yr dyn oedd i sgwennu, oedd i slipio sidan i fewn i'r rhoddion achos oedd yn odli, probably. A oedd ni'n cael trafodaeth yn y tîm arwain drwy'n blaen. Mae rhai o'r carolau, dyn nhw'n bob amser yn 100% Beiblaidd, achos mae rhywun wedi slipio i ddarlun i fewn, neu rhywbeth yn ffitio fo'r odl ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A weithiau, beth ni'n cael ydy rhyw fersiwn slightly Victorianaidd Charles Dickens o'r dolyg efo eira a stwff mae i gyd. A dwi ddim bob amser yn adlewyrchu reality yn y dolyg. Mae Nadolig di mynd yn beth neis i neis, chydig bach yn dydi, siwgwrllyd. A dyn ni'n mynd i orffen yr oedfa y bore yma yn canu ganol gaeaf, noethlwm. Nawr os dwi'n onest, os ydych chi'n canu, tra ni'n canu'r ddwy bennill gyntaf, dwi'n sort of yn mynd, falle. Chi'n gwybod? Ganol gaeaf noethlwm, eira ar y bryniau, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond beth bynnag am hynny. Y dolyg yma, dewch i ni angofio am y ddwy bennill gyntaf. Dewch i ni feddwl am y bennill ola. Y bennill ola yn dod i fyny ar y sgrin nawr. Achos be mae Christina Rossetti yn deud yn y pennill ola yw mae'n cymryd y darluniau mewn o'r Nadolig a wedyn mae'n gofyn beth i ymateb hi. Beth aroddaf iddo? Llwm a thlawd fy myd, pe bawn fi gael rhoddwn gorau'r praidd i gyd, pe bawn un o'r doethion gwnawn fy rhan ddigoll, ond pa beth aroddaf fy mywyd oll? Na'r cwestiwn i chi a fi bore yma.
mewn ymateb i'r air, i'r gwirionedd sydd tu gefn i'r air, y thys a'r Myrr. Mewn ymateb i'r ffaith bod y baban yma wedi dod i farw drosto ni mwyn i ni ddod at y tad beth a rodda fydd o. A'r unig beth sgynno ni ydy'n bywydau ni.